Matthew chapter 2. Book of Matthew chapter 2. Sofumana izwi lethu apho sivuma uthini uThixo namhlanje. Matthew chapter 2. Matthew chapter 2. Matthew chapter 2. The Bible that calls 1098. Matthew chapter 2. Hallelujah. Siqalise nje abazalwa msezikabawo. Izazi ezavela eMpumalanga. Kuthe ke akubona ukuba uYesu uzelwe eBethlehem yelaKwaYuda emehlweni kaHerode ukumkani. Wabonakala kufika eYerusalem izazi sivela eMpumalanga sisithi uphi nalo uzelweyo ukumkani wamaYuda, ngoba sibone ikwekhwezi yakhe eMpumalanga size kumnqula. Anipheleze kuloo ndawo bawo masivula kwizwi lakhe khona unaphakade. Amen. Amen. Singahlala phansi ke bazalwane. Singahlala phansi. Hallelujah. Namhlanje sizova ngezazi ezazisuka eMpumalanga zisiya kwelase Bethlehem ziyonqula ukumkani ozelweyo. Hallelujah. Jesus. Lithanda ngelilizwi lulwazi. Jesus. Xa ungenalo ulwazi uyawusokola ebomini. Enkosi. Kumele ube ngumntu onolwazi. Yes. Kuthiwa knowledge is power. Ukuthi ulwazi lubalulekile. Abambonanga uYesu ezalwa eBethlehem, kodwa ulwazi lwabathatha lwabasa eBethlehem. Ingathi babona ikwekhwezi, bayibona uba lena inomahluko, lena itsho ukuzalwa kukaYesu. Hallelujah. Zazi ngaqala ukubona ikwekhwezi izazi, kodwa lena ikwekhwezi yayinomahluko, yayisitsho into enkulu ebalulekileyo. Hallelujah. Futhi le kwekhwezi yayingazizisi kuyo izazi, kodwa le kwekhwezi yayizisa uThixo. Jesus. Njengoba sishumayela izwi asibazisi ukuthi abantu abantu sibasa uYesu. Jesus.
Amen. Njengoba sikhanya silibandla asibasisa abantu apha ebandleni. Amen. Kodwa abantu sibasa kwibhanki nomgibelalisi wabomi bethu. Hallelujah. Eyona nto sihlangane ngayo. Yes, Jesus. Oh yes. Haleluya. Amen. Manibeke ngale ndlela. Sikhomba indlela. Yeah, Nkosi. Sikhomba indlela Jesus. ebheka kuYesu. Ukuthi yonke intshumayelo engena Yesu ayontshumayelo. Oh, Jesus. Kodwa kumele uba intshumayelo ibe noYesu. Jesus. Yonke intshumayelo engapointi apha azalwe khona ayontshumayelo. Hallelujah. So kumele yonke intshumayelo iponte apha kuYesu. Jesus. Haleluya. Uma kwintshumayelo umvu Yesu, into akashumayela. Kumele intshumayelweni sivu Yesu. Jesus. Ngoba oyena mhlanguli wethu nguYesu. Hallelujah. Oyena msindisi wethu nguYesu. Oyena ungathi ubomi bethu nguYesu. Xa sishumayela sisa kuYesu. Amen. Sikhwapha kuye uYesu. Jesus, Jesus, Jesus. Haleluya. Jesus. Izazi zayibona ikwekwezi. Jesus. Andiphinde le nto. Jesus. Uba unalo ulwazi, uba awufundi noba zincwadi, uba awufundi noba ngamaphepha, uba awubukeli indaba, ukuba awuyifundi iBhayibhile, uzincisha wena Jesus. ulwazi. Hallelujah. I-opportunity ingafika kwindawo kuyo, unfortunately ungayiboni ngoba utheni awunalo ulwazi. Jesus. Abantu abanolwazi bafike bayigrebi eceleni kwakho ngoba wena uyibona imvilo koleni lapha eceleni kwakho. Jesus. Ilizwi likaThixo kwafika izazi Nkosi. ziphuma empumalanga Hallelujah. zafika eJerusalem eBethlehem. Master Jesus. Zabona ikwekwezi emile zathi uzelwe apha uYesu Kristu. Jesus. Bapha abantu baseJerusalem, Yeah. Jesus. bapha abantu baseBethlehem. Ikwekwezi uzelwe apha, kodwa sifa ngabantu baseBethlehem, asifa ngabantu baseYerusalem. Jesus. Into iyakwazi into ibe seqaleni kwakho kodwa ungayiboni. Jesus. Iyakwazi into engakuphumelalisa ibe lapha kuwe kodwa wena ungayiboni. Jesus. Jesus. Kuvela izazi empumalanga zayofika eJerusalem, zafika zayibona imini kwekwezi. Jesus. Elizweni iyandiphazamisa into ethi apha eJerusalem okapha eBethlehem Jesus. kulabantu abayiboni kwekwezi, Yeah. kodwa yenza sense kubo. Haleluya. Bayibona kodwa yatshontsha ngokuba banalwazi. Jesus. Jesus. It's like namhlanje we are preaching the good news. Yeah. Abantu bayaziva but they take it for granted. Why not? Sibeka namhlanje kwekwezi imile ngakwammelwana, kodwa ummelwana ayithatheli ingqalelo. Nasebhedlema yema abayinaka. Jesus. Hallelujah. Ingxaki lulwazi, awunalwazi uzawuphazwa ngoba unalwazi. Oh, Jesus. Jesus. Mhlawumbi kwakunabazalwane eBethlehem balinde ukuzalwa,
kukaYesu. Hey, Nkosi. uYesu uzelwe eBethlehem Jesus. kunabantu abalinde ukuzalwa Hallelujah. kukaYesu. Yeah. ingxaki